Ok, mbala namanao tery ty tagny zegny ty ndegna zavaraha aminao niany zegny. Mbala fampivoaran-tegna fo zegny raha andezaventsika eto développement personnel. Na koa hoe fampitsiriagna vatantegna manokana zegny. Izy eto zegny tsy olo fa antegna zegny. Donc zegny izy ka vôgona anao magnarahatra any, izy ka mbala sambany zegny anao zay agnatin'ny programme ty ato, atokisaka anao s'abonner, avy eo activer notification anao. Misy zegny zaha mizara magnaraka mba fa tsy tara anao. Tsika niany zegny, tsika andeha hagnazava ny antony fanagnino. Fanagnino zegny, izy eto zegny alaintsika amina hoe fanagnino anao mijanogno mianatra. Satria maro zegny atsika agny mahita hoe anareo mahay zaza zegny tery ty temps. Maro zegny gaga rô efa magnino stop mianatra. Fa magnino zegny za mianatra fo. Zay zegny natao hoe développement personnel. Satria amina antsika maha olombelogno antsika zegny. As long as we are a human being, we should growing or dying. Tiako volagniny io zegny. Izy koa zegny anao tsy mitsiry, mijempotra zegny anao, na soa kenkeny. Donc zegny, plus que anao mivoatra zegny, plus que anao mivoatra zegny, mahay mora fiainagna, plus que anao mianatra, mahay mora fiainagna. Findrindra baka izy koa fa anao zegny managna tanjogno, hainao tsara hoe igny laligny amboako amin'ny fiainagna, ity raha raiky tiako andeha atao amin'ny fiainagna, vao maika hitanao zegny ny mahamety izy. Ary rehefa mahay mianatra zegny anao, plus que anao zegny mahay tafiditra agnatina monde spirituel. Tafiditra agnatina monde spirituel zegny. Lasa plus que anao tafiditra ao zegny mahay misy natao hoe peace of mind. Ino ma peace of mind zegny? Ny peace of mind zegny ny filaminan-tsaigny. Ka ny raha tiako agnotoniagna anao zio ty zegny anao mizahazaha zio ty zegny, moa ve efa nijanogno anao sa mbala mianatra ihany amin'ny raha ilainao amin'ny fiainana. Tiboka ny raha azoko honogno zegny, tamin'ny voalohany zaho nahita i olo ambelako am'le ambany ato zegny. Misy le zegny ambelako ambany ao ho an'izay olo mba managna attitude-na lion na poisson na mba mizara hohanigny zegny. Ambany ao mbolako lion zegny. Ty raha volagniny taminaka voalohany, eto tany volagniny. Matoa ny tafita fo ambadika ary, misy raha ianarany tsy ianaranao. Matoa ny olo araiky tafita ambadika ary, misy raha ianarany tsy ianaranao. Donc volagniny, izy ka anao mba te ho tafita, mianara ndraiky ka anao. Ke mba ho fagnampiako atsika zegny mizaha magnaraka zaho tsy tapaka agnatin'ny programme fampivoaran-tegna ty ato. Izy ka anao zao ty zegny amin'ny YouTube, mbala misy amin'ny Facebook ary. Izy ka anao zao ty zegny amin'ny Facebook, mbala misy amin'ny YouTube ary, amin'ny LinkedIn, Instagram zegny, samby misy jiaby. Fa ity zegny question tsara apetrakanao zegny, alokany anao hijanogno zegny. Agnaia ma za? Zay zegny question voalohany zegny. Agnaia ma za amin'ny fiainagna ty? Question faharoa zegny, azovy ny olo tiako haviagna amin'ny fiainagna. Azovy olo tiako haviagna amin'ny fiainagna. Izy eto zegny tsara misy olo alainao taka, ndeha ho ahatongavanao amin'ny fiainagna zegny. Ary ny fahatelo farany zegny, ino adidina amin'ny fiainagna ty? Anao mizahazaha zao ty zegny, anao tokony misy raha tsaboinao zegny anao zao ty, de magnaraka ny raha soritanao amin'ny fiainagna. Satria nagnampangy Lucifer mpanakanto, samby olo manolotra lalam-piainagna anazy. Izy ka mbala vognona anao mbala misy agny volaniko zao igny, avy eo zegny za toujours mametraka lien fo miaraka amin'ny vidéo karaha ty, ka mbala agnaraka anao agnatin'ny programme fampivoaran-tegna, mbala namanao tery ty tagny zegny ty, amin'ny magnaraka antsika magnano misimisy fahizantsika.